Bienvenidos a este primer vídeo, esto es Miguelio y en esta ocasión os enseñaré a cómo crear una keycap desde cero. Lo primero es cortar 5 trozos de plástico de 18 x 18 milímetros. Al menos uno de los trozos debe ser transparente si queréis crear una forma que se ilumine. Después toca lijarlos bien y darle una forma un poco cónica y recomer los bordes laterales para que al pegarlos quede lo más justo posible. Para pegarlos os recomiendo usar pegamento fuerte instantáneo, si es posible de alguna marca conocida como Loctite, y cuando seque después de unos minutos lijar los bordes para dejarlos redondeados. A continuación es preferible dar una capa de imprimación para que la pintura agarre bien. La puedes encontrar en varios colores o transparente, aunque yo la recomiendo de color gris. Si tiene algún desperfecto se puede aplicar masilla o aplicar varias capas de imprimación y lijar en caso de que sea poca cosa. Por cierto, para dejar la superficie totalmente fina hay que usar lijas de grano entre 400 y 1200. Y es recomendable ir mojando con agua mientras se lija para que ésta no se embote y se desperdicie. Para las sujeciones usé palillos de dientes porque son fáciles de trabajar y tenía el tamaño que necesitaba. Lijé en ellos dos caras para crear una esquina y los corté a la altura de la keycap. También creé dos estructuras en forma de X pegada a distinta altura para crear una estructura fuerte. Después la pegué a la keycap justo en el centro y apliqué una capa de pegamento al alrededor para que quedase bien fija y aparte para que la luz del LED se difumine y crease un efecto de imperfección. Con la estructura de la keycap ya montada es hora de pintar. Como está basada en Drácula decidí dejar en la superficie dos colmillos que fuesen iluminados sobre una superficie negra con un borde dorado y sangre chorreando por todos lados. Decidí pintarlos con bolígrafos permanentes porque es lo más rápido y económico, aunque no los recomiendo demasiado. Después, si queréis aplicar barniz o laca para protegerlo hay que tener cuidado porque se puede difuminar y estropear. Además la superficie quedará un poco como pintado a pincel. Para terminar apliqué laca a una distancia de unos 40 centímetros y con pasadas rápidas, para darle una textura rugosa como la carcasa de los antiguos teclados. Y el resultado es este. Ya sabéis, si os ha gustado el vídeo darle a like, dejar un comentario y si os gusta la tecnología y las manualidades no olvidaros suscribirse y activar la campanita. En la descripción os he dejado varios enlaces de interés. Un saludo y hasta el próximo vídeo.